بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла кху чохь вай гулдалар. Вай хӀора боккхуш болу ког АллахӀ Дала диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. ТӀаккха аша хьоьгуш долу къа Дала къобал дойла шуьгара. Вай хӀара жайни тӀера деша дӀадоладалле, дукха болу, цхьаболу кегийчу наха иӀтикафан бехкаш хӀун ду? Даимана WhatsApp чохь хуьлу. И нахаца йолу связь дӀа а яьккхина, Делаца йолу связь дӀа а тасий, яккха езаш ю хӀара хан. Цхьа необходимость хилча-м цхьаъ дара, нагахь санна цхьа дарурат, необходимость хилча, шуна тӀекхача везаш хилча, хьо Гуьмсехь дерг шуна тӀекхочур ву. Я шайн юкъахь цхьаъ коьртаниг вай, цуьнгахь и связь Ӏаддите, через него связь йолуш, то вай иӀтикаф до бохуш вай даимана WhatsApp чохь Ӏаш хилча, и Делаца йолу связь мелла жимма эшам хуьлу вай. Хаийта боху ас. Шу уьш деш ду ца боху ас, дагадагӀахь бохург ду-кх сан иза. Вай Муса-пайхамар дийцар дуьйладелла-м дика хан ю, аша цхьацца бахьанашца юкъардаьллера. ХӀинца вай тӀаьххьара кхаьчча меттиг хӀун яра, сахьараш барий, бозбунчалла лелош болу, ФирӀавно хьагулбина болу гуттар а чӀогӀанаш бу аьлла болу сахьирша, уьш иймане баьхкара. Цу тӀехь севцера вай. من سحرة إلى شهداء بررة боху кхо. Сахьирш бу уьш тахана, гӀазоташ хилла-кх цара, шухӀадааш, хӀунда аьлча уьш ФирӀавно бойур болуш болу дела. جاء السحرة боху кхо فرعون مرتزقة طالبين أجره. Ай, муртазикъа бохург хӀун ду? Муртазикъа бохург-м цхьа ахчан тӀом беш верг ву. Делахь хӀокху ФирӀавн волчу уьш бахкар бахьана хӀун ду? Иза Муса-пайхамар оха эшавахь, шаьш цунна толахь, ахьа хӀара-хӀара ял лур ю тхуна, хӀара-хӀара болх лур бу тхуна аьлла, ФирӀавна иза бина барт бара-кх церан. Цундела боху цара иза. راغبين دنياه قائلين له أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين аьлла баьхкинера-кх уьш. Ай, дуьне дезаш бара уьш, ФирӀавнегара ял езаш бара уьш. Нагахь санна оха толам баккхахь, оха уьш эшабахь, тхуна хӀун хир ду, тхуна ял хир юй аьлла. ФирӀавно царна делла дош дара. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم ائتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. وقد أفلح اليوم من استعلى аьлча, тахана лакхахилларг, кхинарг эша а вина, ша тоьлларг, цуьнан ял хила хиларий, цо действительно толам баьккхина хиларий аьлла, ФирӀавно луш долу иза ду царна дош, делахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхинарг кечдинера царна. وكانوا مؤمنين بفرعون عابدين له. Уьш бара хьуна ФирӀавне ийман диллина, ФирӀавн Ӏибадат деш нах бара уьш. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون. Ма аьллера цара, Муса-пайхамаре иза къовсалучу хенахь, хьайн мурший, хьайн Ӏаса вахь кхосса, я Муса-пайхамарс цаьрга вахь кхосса, делахь цара и вахь кхуссучу хенахь аьлларг хӀун дара? بعزة فرعون аьлла. ФирӀавнан сийлаллица, цунах тасабелла бара уьш. ФирӀавнан тӀе болх биллинера цара. إنا لنحن الغالبون аьлла. Оха ФирӀавнан тӀе болх биллина бу, айя, тхо толам боккхур болуш ду боху цара. ولكنهم فوجئوا. Делахь цара ладоьгӀуш доцуш долу хӀума хиларх царна. Муха хилар аьлча, цара кечдина йолу и бозбунчалла Муса-пайхамарийн Ӏасах текхарг лаьхьа хиллачул тӀаьхьа цо уьш жиъ дӀаяхара. Уьш шайн сихьр йовзуш нах бу-кх уьш тӀаккха. шаьш беш болу болх хууш нах бу уьш, цундела и Муса-пайхамарегахь ерг сихьр йоций хаьа царна. Шаьш дийриг хуу дера, и Муса-пайхамарца динарг а сихьр йоций хаьа царна, и баккъал бакъдерг дуй, и Дала ваийтина волу геланчо хиъчул тӀаьхьа, цуьнца ийман дина цара. ДӀа а ца теттина цара иза, амма кхана дийдара ойла еза а ца баьхна цара, и бакъ дуй ма хиъна, оха ийман дуьллу аьлла, иймане баьхкина-кх уьш. أي فتحولوا إلى مؤمنين بالله боху цо, и бахьана долуш муъминнах хилар царах. وألقي السحرة ساجدين аьлла. И хӀума шайна гиначул тӀаьхьа сужуде бахара уьш массо а. قالوا آمنا برب العالمين. Массо а Ӏаламаш кхоьллина кхобуш волуш волу АллахӀ Делаца ийман дуьллу-кх оха аьлла. رب موسى وهارون. Мила Дела ву иза? Муса-пайхамарий, ХӀаруний Дела ву-кх. Ай, АллахӀ Дела ву иза, سبحانه وتعالى. لقد أقدم السحرة على هذه الخطوة وهم يعلمون خطورتها боху цо. И ког баьккхира цара, шаьш боккхуш болу ког кхераме буй хууш. Кхераме хӀунда бу? Царна зе хир дуй ФирӀавно, шайна зе дийр дуй хаьа царна, шаьш бойур буй хаьа царна. Ӏазап дийр дуй хаьа, ницкъ хир буй хаьа, делахь а, и ийман даг чу деанчул тӀаьхьа, шатайпа болх бу иза. Цундела и кхерам шайна буй хуушехь, и хьалхара ког баьккхира цара боху. يعرفون فرعون طغيانه وطغيانه. ФирӀавн вевза царна, иза ФирӀавна болуш болу болх, цуьнан зулам девза царна. ويعرفون أنهم مقدمون على التعذيب الرهيب. Шайна гуттар а чӀогӀа хир долуш долу Ӏазапе шаьш доьлхуш дуй хаьа царна. ХӀетте а иймане баьхкина уьш. لكنهم يعرفون الثمن الكبير الذي ينالونه من اتباعهم لموسى عليه السلام. Делахь а мах хаьа-кх царна, шаьш боккхуш болу коган. Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа даьзча, шайна хир болуш болу мах хаьа царна, шайна хир долуш долу дика хаьа царна. Хьаьнгара хуьлуш ду иза? АллахӀ Делера. ينالون من عند الله боху цо. ويكسبون فضله ورضاه. АллахӀ Делера реза хилар шайна хир дуй хаьа царна. وهذا هو الفوز الكبير. И бу боккха болуш болу толам. Амма важа бац. إنه الصدق في الإيمان. Церан ийман бакъ хилар тӀе гойту нисдо цо вай боху цо. والصدق في اختيار الحق. И бакъониг билггал тешаш долуш хаьржина хилар цара. والصدق في الالتزام به بعد معرفته. И бакъо, и нийсо евзинчул тӀаьхьа баккъала даггара цуьнан тӀаьхьа бозуш бу уьш. إن الله يمكر بفرعون ويقلب كيده عليه. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين бохуш цхьа аят ду-кх вайн Къуръан тӀехь. АллахӀ Делера макар хӀун ю хӀокхахь? Макар бохург мекарло ю. Кайд, мекарло. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, макир ву олийла яц вай. И цуьнан сифаташах сифат дац и, делахь цуьнан белашах болх бу иза. Я интикъам, царна бекхам бийр бу боху. Цара йина йолу мекарло царна дуьхьал яьккхина ФирӀавн. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ФирӀавн вара Муса-пайхамарна мекарло ян гӀерташ, до гуттар говзанаш бу аьлла хьабалийна и сахьараш, Муса-пайхамар цара эшор ву аьлла теш а волуш мекарло ян гӀертара иза, делахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, иза сахьаршка иймане уьш бахкийтина, и мекарло цуьнан дуьхьал яьккхира царна боху. ТӀаккха массарна хьалха юьхьӀаьржа хилар ФирӀавнан. فرعون يلومهم لعدم استئذانه له боху. ТӀаккха ФирӀавно хӀун боху? Дан хӀума дац цуьнан хӀинца. Цхьа хӀума ца аьлча ца волу иза. Эша ма эшша иза. ТӀаккха цо бехк боккху иза сахьарш, бина барт бу церан, аша нагахь санна толам баккхахь, ша хӀара-хӀара ял лур ю аьлла бина барт бу, цо хьакхайкхина хьабалийна бу уьш. Цуьнга ца хоттуш, ийман цара диллина дера, аша шегара пурба доцуш ийман хӀунда диллина аьлла бехк боккхуш ву иза. Царна ца хаьа, иймане бахка пурба ца оьший. ФирӀавнна ца хаьа-кх. أول ما فعله боху кхо, أنه أنكر عليهم إيمانهم قبل استئذانهم منه. Уггар хьалха цо цаьрга баьккхина болу бехк, иймане уьш шегара пурба доцуш хӀунда баьхкина. قال فرعون آمنتم به، أي به, Муса-пайхамарца иймане даьхкина шу, قبل أن آذن لكم аьлла. أي آمنتم له аьлла шолгӀа аятехь, قبل أن آذن لكم. آمنتم به аларий, آمنتم له аларий башхалла йолуш ду. Повторение яц хӀара аятехь. И «به» алар цхьа маьӀна ду, «له» алар кхин маьӀна ду. И хӀунда аьлла вай тӀаьхьо билгалдоккхур ду иза. وقال تعالى: قال آمنتم له قبل أن آذن لكم. وإنكاره عليهم إيمانهم قبل استئذانه منهم من باب طغيانه واستكباره. И хӀун ду иза боху цо, цо шегара пурба хӀунда ца даьккхина аша алара, цуьнгара йолуш йолу куралла ю иза. Ша Дела ву бохуш, кура стаг ву иза, АллахӀ Дала бохуш дерг къобалдеш стаг вац иза. وهو أمر في غاية السماجة боху. سماجة ай قبح, ирча хӀума ду-кх иза. Гуттар а ирча хӀума ду цуьнгара даьлларг боху цо. والوقاحة, وقاحة боху قلة الحياء, кӀезиг эхь хетар ду. АллахӀ Делан хьокъехь долуш долу хӀуманна цхьа кӀеззиг а цуьнгахь эхь хеташ ца хилар. إنه يعتبرهم موظفين عنده. Ай, шен белхалой бу-кх уьш, боху цо, и сахьирш. بل عبيدا له. Цул совнаха шайн лайш бу-кх аьлла а бохуш ву иза. والعبد لا يفعل شيئا إلا بأمر سيده. Нагахь санна уьш шен лайш балахь, лай и валахь, шен элано пурба, шен элегара пурба доцуш хӀума дойла яц цуьнан. Ша шу эла ву, шу шен лайш ду, аша шегара пурба хӀунда ца даьккхина, шегара пурба доцуш шу иймане хӀунда даьккхина бохуш, бехк боккхуш ву иза. إنه يسحق شخصياتهم ويلغي وجودهم. Ай, يسحق شخصياتهم аьлча, уьш цхьа нах ца хета цунна уьш. Вай хьалха шуна аьлла, шуна дагадогӀу, вай цхьа хӀума элира-кх, вай Ӏибадат дуьйцучу хенахь, АллахӀ Делан лайш ду вай бохуш, хӀокху чохь хутта, ши-кхоъ хутта дийр вай йолу тӀехь. Цхьа шо даьлла хила тарло, ши шо даьлла хила тарло. Вай нагахь санна АллахӀ Делан лайш далахь, вай хила гӀерташ, Дала шен диканиг ло вайна элира вай. Нагахь санна нехан лайш хила гӀерташ ду-кх вай, нехан лайш, наха вайгара диканиг хьаоьцу аьлла. И башха хуьлу. Цундела АллахӀ Делан лайш ду вай. Ай, цундела шен лайш бу боху ФирӀавно уьш. Цундела цхьа а кепара мах ца хета цуьнан царна. Цуьнан церан. فكيف الآن يخالفون إرادته؟ Ай, я шен лаам хӀинца дуьхьал бевлла-кх уьш, боху цо. وهل يحتاج الإيمان إلى استئذان؟ аьлла хаттар ло хӀокхо вайга, хӀокху жайна яздинчо. Иймане вархьама пурба деза, боху цо. Со иймане ван мегар дарий? Ас Делаца ийман дилла мегар дарий аьлла, пурба оьшуш ду вайна. إن فرعون الطاغي المستبد لا يعرف أن النور والضياء لا يستأذن ليصل القلب الموجه إليه. Иза зуламе волуш волу ФирӀавнна ца хаьа-кх, боху цо, и ийман нур даг чу догӀучу хенахь, и даг чу да пурба даьккхина догӀуш дац иза, боху цо. ولا يعرف أن القلب لا يحتاج إلى إذن ليتقبل الإيمان والنور. Цул совнах и дог дац-кх иймане, и къобал дий ас, и ма дий ас аьлла харжам болуш дац иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и даг чу и ийман диллинчул тӀаьхьа, хӀан-хӀа ала йиш йолуш дац иза. فما هي إلا ومضة, боху цо, ومضة боху искра ю-кх иза. И برق من الضوء, цхьа кхетта серло ю-кх иза, تضيء جوانح القلب, и дог серладоккхуш, فتبدد ما فيه من ظلام, и ийман нур чу деанчул тӀаьхьа, и даг чохь болуш болу бода дӀабала безаш бу. ХӀокху маьждиг чу даьхча бода бу вайн буьйсанна, делахь чиркх хьа ма латтина серло йогӀу вайн, бода дӀа а боле. Цу кеппара ийман нур ду, жахӀлалла, ийман доцург ша дерриге бода бу. Ийман хьадеи-кх, бода дӀабала беза. Ӏилм нур ду, жахӀлалла, невежество бода бу. Ӏилм хьадеи-кх, бода дӀабала беза. Суннатул хьаят ду иза. ولهذا إنكاره على السحرة إيمانهم قبل استئذانه أمر في غاية السماجة. Цундела цо и шегара пурба хӀунда ца даьккхина бохуш долу хӀума, гуттар а ирча хӀума ду иза, гуттар а цуьнгара эхь ца хетар ду иза. إن نظرة فرعون لهذه المسألة واشتراطه استئذانه للإيمان هي نفسها نظرة كل طاغي ظالم مستبد من الحكام, боху цо. Тахана дуьнен чохь болуш болу, иза ФирӀавнах тера болуш болу массерий хьалхабеллачеран болх бу-кх иза, боху цо. Шегара пурба хӀунда ца даьккхина аша, даже динехь долуш долу хӀуманна шегара пурба хӀунда ца даьккхина аша олуш дерг. آمنتم به وآمنتم له алар башха хӀун ю аьлча, في سورة الأعراف, Аъраф сурат тӀехь آمنتم به قبل أن آذن لكم дара вай. آمنتم به, цуьнца ийман диллина, цуьнца ийман диллина бохург ду به. Сурату ШуӀара чохь «آمنتم له قبل أن آذن لكم» дара. Цунна ийман диллина бохург ду иза. «آمنتم به» бохург и ийман уггар дӀадоладалар хан ю цуьнан иза. ХӀинца бакъо евзина царна, къобал а йина цара, и тӀе а лаьцна, тхо хӀинца иймане даьхкина элира цара. «آمنتم له» бохург, и къобал динчул тӀаьхьа цо бохург деш Муса-пайхамарна тӀаьхьавазар ду иза. Цунна тӀаьхьа а беш, цо бохург дар ду иза. И ю царна юкъахь йолуш йолу башхалла. Шен цхьа поэтапность ю-кх цигахь дӀайоьдуш. И цхьа бехк баьккхинчул тӀаьхьа, шолгӀа бехк бу ФирӀавно боккхуш, хӀун бехк боккхуш бу цо аьлча, اتهام فرعون لهم بالتلمذة على موسى في السحر. Дуьххьал уьш хьабалочу хенахь муха балина бара, массо а маьӀӀера хьабалина, Мадаинашкара. Гуттар дика хууш верг, гуттар коьрта-коьртаниг хьавалаве аьлла хьавалина вара уьш. ХӀинца уьш эша а еш, ийман Муса-пайхамарца диллинчул тӀаьхьа, хӀун боху цара? «إنه لكبيركم», боху цара. «إنه» аьлча, и дамир Мусага йоьду, и Муса-пайхамар боху цо. «لكبيركم», шу воккханиг ву иза. Сахьиршка бохуш ду иза. «الذي علمكم السحر». Цо Ӏамийна шуна и сихьра, боху цо. ХӀинццехьа ФирӀавнана дуьхьал, ФирӀавно хьабалина бу уьш Муса-пайхамарна дуьхьал баха. Ша эша ма-эшшана, шен кхин алам ца хилча, и Муса-пайхамар шу учитель ву, шу цуьнан мутаӀеламаш ду, цо Ӏамийна шуна и сихьр, боху цара. Цо, ФирӀавно. ومن لطائف التعبير في سورة الشعراء أنه ورد فيها قول الملأ لفرعون: قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم, аьлла цо. Ай, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ФирӀавно эр дерг хаьа цуьнан. Ай, сахьар бохург сигӀатул мубалагӀа ю. Цхьана меттехь сахьирин Ӏалим аьлла, вукхунна сахьар аьлла. Сахьар мубалагӀа бохург ду, гуттар и сихьр евзаш верг ву-кх иза. Гуттар чӀогӀа евзаш верг ву-кх цо хьавалинарг. ХӀинца тӀехӀоьттина долчу хьолехь уьш мутаӀеламаш бен ца хилла, Муса-пайхамарий хилла уьш тӀехула тӀе. ثم اتهمهم بالتآمر على الوطن مع موسى. И цхьа бехк баьккхира цара дуьххьал ФирӀавно. ХӀун бехк бара дуьххьал баьккхинарг, шегара пурба хӀунда ца даьккхина аьлла. ШолгӀа бехк хӀун бу цо баьккхинарг? Иза шу Муса-пайхамарца Ӏамийна ду шу, и шу учитель ву аьлла. ХӀинца кхоалгӀа бехк гуттар кхераме бехк бу. Шу переворот де гӀерташ ду боху цо, государственный переворот де гӀерташ, шайна юкъахь бина барт бара аша боху цо. إن هذا لمكر, боху цо, مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها. Ай, аша и вовше шайн барт бина цхьа кечйина мекарло ю хӀара, хӀокху шахьарера нах арабаха, ай, шайна тӀаьхьа а баьхна, уьш арабаьхна шайна дуьхьал баха уьш аьлла. قال لهم: إن هذا الموقف الذي وقفتموه والذي أيدتم فيه موسى خيانة وطنية. Ай, шу давлатан, пачхьалкхан йина йолу ямартло ю хӀара аша, وأنتم خائنون لوطنكم, шу ямарт нах ду шу шайн пачхьалкхан, боху цо. متآمرون مع موسى, Муса-пайхамарца барт бина. وهو أجنبي دخيل قادم من مدين. До Мадьянера шуна чуваийтина белхало ву иза, боху цо. Муса-пайхамар шуна чуваийтина белхало ву, цуьнца барт бина шен дуьхьал довла гӀерташ ду шу. И хьан олуш ду хӀинца? Цо ала дезара цара, шу нагахь санна бакъонна тӀехь далахь, хьан дуьйла, вай охьа а хевшина, хьовсур ду-кх, мила ву бакъонна тӀехь аьлла. И ала дезаш дара цо, нагахь санна ша бакъонна тӀехь хиллехьара. Делахь цуьнан ша харцонна тӀехь вуй хаьа, кхин ала хӀума ца хилча, иза бакъонна дуьхьал даккха хӀума ца хилча, бохуш болу бехкаш бу уьш. Вай хьалха цхьа масал далийра хӀокху дахка цицках дӀабеддича дахка бала меттиг ца хилча, дуьхьал церг тосий хӀума доккху цо. И цергаш туьйсуш ву хӀара ФирӀавн хӀинца, ши кхин дан хӀума ца хилча. فموسى يريد أن يخرج أهل مصر من أرضهم بسحره. Айва, хӀинца аьлларг ду иза. وهي تهمة كل طاغية ضد الدعاة. И бехк хьан боккхуш бу? Тахана цхьа Делан дине кхойкхуш, Делан некъахь араваьлла, цхьа бусалба дин нахана дӀадовзийта лууш волуш стагана бехк боккхуш болу бехк бу иза хьаммо, нагахь санна и хӀума дӀадахийта лууш и вацахь. وبما أن السحرة عملاء للعدو الخارجي موسى خائنون لوطنهم فلا بد أن يقضي فرعون عليهم، ولهذا هددهم بقوله. ТӀаккха Эххара кхерам бу-кх цо царна тосуш, бехк баьккхинчул тӀаьхьа. Уьш иштта хилча, вуьшта хилча, гӀо дан деза цо, значит, цхьа бекхам бан беза цо, цхьа наказание еза цо царна. «فسوف تعلمون», аьлла кхерам, шуна хуур ду шуна, боху цо. Ай, кхерам бу цо тӀе. «فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين». Ша шу куьйгаш, когаш дуьхьал-дуьхьал хеда дийр ма ду, юха جذوع النخل, пальмовый дитт ду-кх иза, дитта тӀе дӀа а ухкур ду ша шу, боху цо. Куьйгаш, когаш дуьхьал-дуьхьал хеда а дина, юха дитта тӀе дӀа а ухкур ду, боху цо. Хеда а дина, Ӏад дӀагӀерташ вац иза, кхин тӀе Ӏазап чӀагӀ, шен даг чохь церан болуш болу цабезам, и хьагӀ, и шен даг чу мел йолуш йолу боьхалла гучуйоккхуш ву иза хӀинца царна. «إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون». И ву иза, боху, и воккханиг шуна сихьр Ӏамийна делахь, шуна хуур ду шуна, «لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين». Куьйгаш, когаш хеда а дина, ирх ухкур ду ша шу аьлла. Массарна а гайта. «لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف» аьлча, بين لهم وسيلة تعذيبهم المخيفة. Ша Ӏазап муха дийр ду, царна гойтуш ву-кх уьш кхерабалийтархьама. وأكد على ذلك تأكيدا خاصا. Цу тӀе и чӀагӀо йина цо, «لأقطعن» аьлла, нуну тавкид далош. «لأصلبن» аьлла, нуну тавкид да, гуттар а чӀагӀо йо цо. Ша и Ӏазап данне дийр долуш ву шуна, боху цо. Я шайна Ӏазап хир дац аьлла, паргӀат ма долуш аьлла.